30 Agostu hanesan hakat ikus ba ukun rasik an durante tinan 24, hodi hakotu korrente invazór sira-nian. Liuhusi povu nia brani no determinasaun, hakat ba urna votu, hodi deside rai ida-ne'e sai Estadu Direitu Demokrátiku ida. Relembra hikas tinan 26 ba kotuk. Iha momentu ne'ebá, povu hamutuk 344.580, ka pursentu 78,5, ho aten brani deside hakotu korrente invazór sira-nian, hodi transforma rai ida-ne'e sai Estadu Direitu Demokrátiku ida ne'ebé restaura hikas nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Tanba ne'e, iha komemorasaun tinan 26 konsulta populár ne'e, Tatoli sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba prosesu oinsá hamosu akordu entre Indonézia, Portugal, ne'ebé testemuña husi Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, Kofi Annan, iha momentu ne'ebá, no oinsá prosesu realizasaun konsulta populár ne'ebé organiza husi Nasoins Unidas ninian. Atu hatene di'ak liután kona-ba istória no mós prosesu realizasaun konsulta populár iha tinan 26 liubá, tuirmai ami sei aprezenta ba ita-boot sira pakote vídeo dokumentáriu ne'ebé Tatoli prepara ona. Tuirmai, ita akompaña. Mate Kamores! Mate Kamores! And 344,580 against the proposed special autonomy. Timor-Leste ida ba timoroan hotu, Timor-Leste ho nia istória rasik, Timor-Leste ho nia memória rasik iha nia jornada naruk luta ba libertasaun husi dominasaun rai-li'ur nian. Entre istória no memória ne'ebé hakerek ruin no raan, terus no sakrifísiu oioin, rejista mós loron konsulta populár, loron 30 fulan Agostu. Rezultadu husi prosesu krusiál no markante ida ba ukun rasik an, povu livre, rai livre. Realizasaun konsulta populár hahú husi negosiasaun diplomátiku ida entre Indonézia no Portugal iha Nova Iorke, Estadus Unidus Amérika, iha loron 5 fulan Maiu tinan 1999. Indonézia reprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru Ali Alatas, no Portugal reprezenta husi Ministru Negósiu Estranjeiru Jaime Gama, no testemuñadu husi Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, Kofi Annan. Iha akordu ne'e konklui pontu importante sira kona-ba kestaun Timor-Leste, liuliu modalidade konsulta populár ba povu Timor-Leste, liuhusi eleisaun direta no kestaun seluk mak kona-ba seguransa durante konsulta populár. I am pleased to inform you that after a very productive and successful round of meetings in which a lot of ground was covered, we have an agreement between the Republic of Indonesia and the Republic of Portugal on the question of East Timor. Ho akordu ne'e iha loron 22 fulan Maiu tinan 1999, Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas propoin harii misaun Nasoins Unidas nian iha Timor-Leste, UNAMET, hodi organiza no hala'o konsulta populár. Iha ne'ebé misaun UNAMET mós prepara kondisaun sira, liuliu mobiliza rekursu sira hodi servisu apoiu ba realizasaun konsulta populár ne'ebé realiza iha loron 30 fulan Agostu. The United Nations Civilian Police to help supervise the forthcoming vote on popular consultation in relation to the independence issue. Hafoin forma unidade resenseamentu eleitorál sira hodi rejista votante iha loron 1 fulan Juñu tinan 1999, reprezentante Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas ba Timor-Leste, Ian Martin, to'o iha Dili. No iha loron 4 fulan Juñu, bandeira Nasoins Unidas hasa'e ofisialmente iha Dili. Iha fulan Juñu nia laran mós milísia pró-autonomia ne'ebé hetan apoiu husi militár Indonézia tenta halo aktu violentu oioin hodi halo perturbasaun ba prosesu rejistu ba votante sira, nune'e prosesu rejistrasaun adia ba semana tolu. Relatóriu husi Sekretáriu Jerál dehan katak atividade intimidasaun nian husi milísia pró-integrasaun sira halo ema timoroan barak mak halai sai, no sira limita tebetebes kapasidade husi apoiante independénsia nian atu bele hato'o sira-nia hanoin no liberdade. Ema deslokadu hirak rai-laran nian kontinua sai nu'udar ameasa sériu ida ba prosesu konsulta ida kredivel. Rejistu ba eleitór sira iha Timor-Leste taka hafoin prolonga loron rua. Ema na'in 446.666 mak rejista an. Na'in 433.576 iha Timor-Leste, no na'in 13.090 iha sentru hirak iha estranjeiru. Naran datar tiha ona, ha'u hakarak Timor Atambri. Dengan pendaftaran ini akan menuju Timor Timur lebih baik. Iha prosesu kampaña eleitorál, independentista sira hamahan an liuhusi organizasaun Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense, CNRT, halo kampaña iha territóriu nasionál hodi konsolida timoroan sira, nune'e hola parte iha konsulta populár deside destinu timoroan sira-nian. Iha kampaña nia laran hetan ameasa oioin husi milísia pró-autonomia, halo timoroan sira ne'ebé apoiu referendum susar, tanba milísia sira viola tiha akordu ne'ebé halo entre parte rua hodi garante pás no estabilidade iha konsulta populár nia laran. Oras to'o ona, atu ita Hafoin tama iha loron konsulta populár, loron 30 fulan Agostu, loron hodi deside destinu timoroan sira-nia terus no susar durante tinan 24 husi invazaun no okupasaun Indonézia. Maske timoroan sira hetan intimidasaun no ameasa oioin, maibé sira la ta'uk mate, ho aten-brani hakat ba urna ida-idak, sentru votasaun, hodi deside Timor nia futuru. Iha loron ida-ne'e mós, timoroan balu mós tenke lakon vida husi hahalok brutalizmu no barbariedade milísia pró-autonomia nian. Hafoin populasaun sira partisipa no deside ona votu, populasaun balun obrigadu tenke dada an ba fatin sira seguru. Nune'e mós iha kapitál Dili, populasaun barak mak halai ba dare, no mós ba fatin seguru sira ne'ebé sira sente hakmatek ba. Hafoin eleisaun liu tiha, iha loron 4 fulan Setembru hanesan loron ida ne'ebé povu Timor-Leste simu nia vitória ukun rasik an, liuhusi konsulta populár loron 30 fulan Agostu, ne'ebé organiza husi Nasoins Unidas, hatudu ba mundu katak votante 344.580, ka pursentu 78,5, mak vota kontra autonomia espesiál, no votante 94.388, ka pursentu 21,2, mak vota ba proposta autonomia. Rakyat Timor Timur telah menolak usulan otonomi khusus. Rezultadu ofisiál anunsiu iha Dili, ne'ebé fó sai iha Hotel Mahkota ka Hotel Timor atualmente. Therefore, in fulfillment of the task entrusted to me by the 5th of May agreements, I hereby announce that the result of the vote is 94,388 in favour and 344,580 against the proposed special autonomy. Hafoin anúnsiu rezultadu, povu Timor-Leste sente hamnasa no kontente. Maibé, liu loron balun de'it, nakfilak sai matan-been no tristeza, tanba hetan violénsia no torturasaun oioin iha territóriu Timor-Leste, husi liman kro'at Indonézia nian no milísia pró-autonomia sira. Iha fulan Setembru nia laran, kapitál Dili no munisípiu sira nakfila sai anar no ahu kudesan, tanba hetan sunu no ahi suar lekar namkari. Molok Forsa Nasaun Unida mai iha territóriu Timor, militár Indonézia ho milísia pró-autonomia hakotu timoroan lubuk ida nia vida, no ema rihun atus tolu forsadamente desloka ba Timor Osidentál. Maioria infraestrutura, uma, komunidade no repartisaun públika sira hanesan eskola, banku, igreja, sistema irrigasaun, abastesimentu bee moos, rede telekomunikasaun iha territóriu, kuaze 100% hetan destruisaun totál. Korrente ukun no tirania estranjeira hakotu ona. Epizódiu foun ida ba Timor-Leste. Nune'e, rai ne'ebé manán vontade populár timoroan sira-nian hahú tama iha faze tranzisaun, iha ne'ebé primeiru governu tranzisaun UNTAET. Governu tranzisaun lidera husi Sérgio Vieira de Mello simu pose iha loron 15 fulan Jullu tinan 2000. Governasaun ida-ne'e disolve iha loron 20 fulan Setembru tinan 2001, no kontinua ba segundu governu tranzisaun, no nafatin lidera husi Sérgio Vieira de Mello, ho nia membru governu hamutuk 25 mesak timoroan, ne'ebé nia mandatu hahú husi loron 20 fulan Setembru 2001 to'o loron 30 fulan Abríl tinan 2002. Governu tranzisaun nia servisu mak prepara kondisaun sira hodi hakat ba restaurasaun independénsia Timor-Leste nian, ne'ebé hala'o iha loron 20 fulan Maiu 2002, hodi deklara ofisialmente rai ne'e ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste, hanesan nasaun no estadu soberanu ida iha mundu. Tama restaurasaun, Timor-Leste hahú tama prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál, hahú husi zero iha setór xave sira hotu, no hetan tulun husi nasaun parseiru sira fazeadamente, hodi instala no harii instituisaun governamentál sira, iha ne'ebé primeiru governu konstitusionál lidera husi Primeiru-Ministru Mari Bin Amude Alkatiri, iha governu dahuluk ho orsamentu ne'ebé natoon finansia ba atividade tomak Estadu nian. Hafoin mosu krize polítika, Primeiru-Ministru rezigna an, no tuirmai iha governu daruak lidera fali husi José Ramos Horta. Maibé, hafoin José Ramos Horta deside kandidata an ba Prezidente Repúblika, Stanislau Aleixo mak kontinua hanesan Primeiru-Ministru ba terseiru governu konstitusionál. Iha kuartu no kintu governu lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão, Sestu governu lidera husi Rui Maria de Araújo. Sétimu governu lidera husi Mari Alkatiri. Oitavu governu lidera husi Taur Matan Ruak. No nonu governu lidera husi Kay Rala Xanana Gusmão. Bele ajuda ita atu dezenvolve ita-nia rain. Ohin loron governasaun to'o dasia ona. Programa no polítika públika oioin mak foti no deside ona. Maibé mehi ba prosperidade no moris di'ak seidauk husi espetativa. Orsamentu kada tinan aprovadu hodi ezekuta iha setór xave sira ba hametin instituisaun Estadu no garante dezenvolvimentu nasionál. Maibé rezultadu seidauk abranje ba setór hotu. Igualdade, armonia sosiál no konsensu nasionál ba prosesu konstrusaun Estadu no dezenvolvimentu nasionál sei la'o fazeada. Ohin povu Timor-Leste relembra hikas momentu moruk ida iha istória luta timoroan sira-nian. Ohin timoroan sira hotu hanoin hikas fali loron istóriku no desizivu ba hakotu korrente tirania ukun estranjeiru, liuhusi pregu no lapizeira iha tinan 29. Konsulta populár rezultadu ida husi prosesu ida. Parte ida husi prosesu ne'e. 30 de agostu nu'udar loron markante ida, tanba timoroan sira hotu deside Timor nia destinu no estatutu atu bele sai hanesan nasaun soberanu ida iha nasaun sira iha Sudeste Aziátiku no perante komunidade internasionál katak vontade populár no kompromisu timoroan sira mak ukun rasik an, maske tenke sosa ho ruin no raan, terus no sakrifísiu oioin. Selebrasaun loron referendum 30 de agostu nu'udar momentu refletivu ida ba timoroan sira hotu, hodi hanoin hikas sakrifísiu no mártir no erói sira ne'ebé fó ona sira-nia vida ba liberta pátria. Selebrasaun loron istóriku ne'e nu'udar mós viajen ida ba pasadu, hodi refleta iha prezente, nune'e motiva no enkoraja nafatin ita ida-idak nu'udar timoroan, hodi kaer metin prinsípiu no valores ukun rasik an, hodi realiza mehi saudozu no erói libertasaun nasionál ba Timor-Leste ida prósperu iha dame no armonia sosiál. Hein katak selebrasaun konsulta populár ne'e bele sai momentu istóriku no reflesaun ba timoroan hotu, iha ne'ebé de'it bele kontribui ho kompeténsia, matenek no neon-badain ida-idak ba Timor-Leste ida di'ak liu iha loron ohin no loron aban, tuir valór no norma timoroan sira-nian, ho onestidade, responsabilidade no integridade, hodi realiza mehi saudozu no mártir erói libertasaun nasionál sira-nian.